Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери чи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Лава ӑспа туртсан аталану сулмаклӑ. Республика ертӳлӗхӗпе район-хула пуҫлӑхӗсем пӗр-пӗрне тимлесе те ӑнланса ӗҫлесен ӑнӑҫу пулатех. Ҫак сӑмахсен чӑнлӑхне Каҫал тӑрӑхӗн ҫитӗнӗвӗсем аван ҫирӗплетеҫҫӗ. Михаил Игнатьев ку эрнере Комсомольск район администрацийӗн пуҫлӑхӗпе Александр Осиповпа тӗл пулчӗ. Вӑл пуҫлӑх пуканне йышӑннӑранпа вӑхӑт нумаях та иртмен-ха, ҫапах та Александр Осипов муниципалитет шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ проектсене тӗплӗн тишкерме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Каҫал тӑрӑхӗнче инвестици проекчӗсем кал-кал пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫавна май ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗ. Михаил Игнатьев ку енӗпе тата та тӑрӑшарах ӗҫлемеллине, район инвестици тӗлӗшӗнчен илӗртӳллӗ пулнине каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи ӗҫсемпе те кӑсӑкланчӗ. Кӑҫал ҫанталӑк ҫӗр ӗҫченне савӑнтармарӗ пулин те хуҫалӑхсем тухӑҫа типтерлӗ пуҫтарса кӗртме пур майсемпе те усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Михаил Игнатьев Вӑрмар район администрацийӗн пуҫлӑхӗпе Андрей Васильевпа та тӗл пулчӗ. Вырӑнти бюджет тупӑшӗ, ҫул-йӗр тавралӑха тирпей-илем кӗртесси. Вӑрмар район шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Кирек епле пуҫаруллӑ ӗҫе те вӑрмарсем яланах халӑх сӗнӗвне шута илсе тӑваҫҫӗ. Андрей Васильев ҫывӑх вӑхӑтра район центрӗнче кану паркне хӑтлӑх кӗртессе пӗлтерчӗ. Ҫӗнӗ сӑн-сӑпатлӑ проекта хатӗрленӗ ӗнтӗ. Республика Пуҫлӑхӗ экологи экспертизи ирттермеллине аса илтерчӗ. Вӑрмар поселокӗн шкулӗнче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫурт тӑррине витнӗ пулнӑ, кӑҫал чӳречесене улӑштараҫҫӗ. Ҫутӑ, шыв тытӑмне ҫӗнетеҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ республикӑра вӗрентӗве пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Вӑрмар шкулӗнче юсав ӗҫӗсене вӗҫлеме хыснаран кирлӗ чухлӗ укҫа-тенкӗ парасса ҫирӗплетрӗ. Районта ҫурт-йӗр тӑвасси вара хальлӗхе уксахлать. Михаил Игнатьев ку енӗпе те уйрӑмах тӑрӑшмаллине каларӗ. Ҫак вырсарни кун авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Раҫҫейре пӗрлехи сасӑлав кунӗ. Чӑваш Республикинче Патшалӑх Канашӗн депутатне палӑртатпӑр, Шупашкар хулин пухӑвӗн депутатне суйлӗҫ тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх пухӑвӗн депутачӗсене палӑртӗҫ. Сасӑлав Улатӑрпа Ҫӗмӗрле хулисенче, Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри тата Елчӗк районӗсенче кӑна пулмӗ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ыттисенче пуринче те район хула пухӑвӗн е ял тӑрӑхӗн депутачӗсене суйламалла пулӗ. Вырсарникун Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутатне те суйлатпӑр. Шупашкарта вырнаҫнӑ 17-мӗш номерлӗ округри Владимир Викторов депутат сывлӑх сыхлав министрӗн пуканне йышӑннӑ май республика парламентне тивӗҫлӗ ҫын суйламалла. Шупашкар хула пухӑвне те пӗр депутат ҫитмест. Аса илтеретпӗр, Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ, хула пухӑвӗн депутачӗсен ертӳҫи пулнӑ Леонид Черкесов Раҫҫей Патшалӑх Думине суйланнӑ хыҫҫӑн депутат мандачӗ пушаннӑ. Халӗ ҫак вырӑншӑн ултӑ кандидат тупӑшать. Канаш хулин пухӑвӗн депутачӗ пулма 14 ҫын кӑмӑл тунӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта 11 ҫын хӑйӗн кандидатурине тӑратнӑ. Район пухӑвӗн депутачӗ пулассишӗн Канаш енче вуннӑ, Шупашкарпа Шӑмӑршӑ районӗсенче тӑхӑршар ҫын тупӑшать. Пӗр вырӑншӑн талпӑнакан кандидатсен чи пӗчӗк йышӗ Вӑрнарта. Унта виҫӗ ҫынна регистрациленӗ. Суйлав пӗтӗмлетӗвӗсемпе эпир сире ҫӗнӗ хыпарсен тунтикунхи кӑларӑмӗнче тӗплӗнрех паллаштарӑпӑр. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Чӑваш Ен Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви сусӑр ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва тишкерчӗ. Республикӑра ӗҫ вырӑнӗсем ҫителӗклӗ вӗсем валли. Министерствӑн анлӑ ларӑвӗнчи хыпарсемпе Анастасия Алангина корреспондент паллаштарать. Чӑваш Енре 80 пине яхӑн сывлӑх енчен хавшак ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 27 пинӗ ӗҫлеме пултаракан ҫулхисен шутӗнче. Тӑхӑр пинӗшӗ вара ӗҫлеме юрӑхлӑ ҫынсем. Хальлӗхе ултӑ пин ҫын ӗҫ вырӑнӗ тупнӑ. Патшалӑх сусӑрсене ӗҫе вырнаҫтарма тӗрлӗ майсем туса пама тӑрӑшать. Ятарлӑ служба кашни инвалидпа тӳрремӗн ҫыхӑнса ӗҫлет. Кирлӗ пулсан професси пӗлӗвне ӳстерме вырнаҫма пулӑшать. Хальхи вӑхӑтра ӗҫ рынокӗнче вӗсем валли 300 ытла пушӑ вырӑн пур. Тӗплӗнрех интернет урлӑ Раҫҫейри ӗҫ порталта паллашма май пур. Кӑҫал Чӑваш Енри организацисенче сусӑрсем валли 334 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелӗҫ. Предприятисенче ӗҫлекенсенчен ҫурри ытла хавшак ҫынсем пулсан республика хыснинчен пӗр миллион ҫурӑ тенкӗ пулӑшу парӗҫ. Сусӑр ҫамрӑксене вӗрентсе ӗҫе вырнаҫтармалли программӑпа вара 890 пин тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Телей тени вӑл укҫара мар, унӑн калӑпӑшӗнче, теҫҫӗ халӑхра шӳтлесе те йӗплесе. Чӑннипе вара укҫа-тенкӗ нумай пулни те телейлӗ тенине пӗлтермест-ҫке. Пурлӑха пӗлсе усӑ курни чылай кирлӗрех пурнӑҫра. Патшалӑх хыснинчи укҫа-тенке тухӑҫлӑ усӑ курнишӗн финанс тытӑмӗнче тӑрӑшакансем яваплӑ. Ҫак эрнекун вӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Ҫӗршывра ӑна улттӑмӗш ҫул кӑна уявлаҫҫӗ-ха. 1802 ҫулхи пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ вӑл. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев финансистсене саламланӑ май халӑх укҫи-тенкипе уҫӑмлӑн усӑ курассине пирӗн республикӑра тивӗҫлӗн йӗркелесе пынине асӑнчӗ. Республика Раҫҫейри регионсен бюджет кӑтартӑвӗн уҫӑмлӑхне хаклакан рейтингра та малтисен ретӗнче. Кӑҫалхи сакӑр уйӑхра республикӑн пӗрлештернӗ хыснине федераци бюджетӗнчен 10 миллиард тенкӗ килнӗ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпе танлаштарсан 11% нумайрах. Хушма укҫа-тенке социаллӑ тытӑма аталантарма пӑхса хӑварнӑ. Ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче республика хыснин тупӑш пайӗ 28 миллиард тенкӗпе, тӑкакӗ 25 миллиард тенкӗпе танлашать. Малалла каллех укҫа пирки. Шӑмӑршӑсем ҫул-йӗр сарма, кӗпер хывма, ача-пӑча лапамӗ вырнаҫтарма ӗмӗтленнӗ, анчах вӑй ҫитереймен. Халӗ ял ҫыннисене пуҫарулӑх укҫи пулӑшать. Ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа килекен укҫан пархатарне туйса илнӗ халӑхпа Мальвина Петрова калаҫса килчӗ. Пӗр ҫын утать, йӗр юлать, 100 ҫын утать, ҫул пулать. Кивӗ Чукалсем те ниме вӑйӗпе ҫул сарма пикеннӗ. Ял таврашӗнчи вак-тӗвек ӗҫе халӑхпа тума хӑнӑхнӑскерсем кӑҫал пысӑкрах та пӗлтерӗшлӗрех тӗллевсем пурнӑҫлама шутланӑ. Икҫӗршер тенкӗ кашни хуҫалӑхран пухса эпир чӑн малтан хамӑр ял валли мӗскер кирлӗ ҫав ӗҫсене туса ирттерме йышӑнтӑмӑр. Паянхи куна вӑл пирӗн ялшӑн кӗпер тӑвасси пулчӗ. Вӑл кӗпер ҫеҫ мар, ҫавӑн пекех шыв пухӑнса тӑракан кӳлӗ пулать. Ҫав кӳлле эпир пушар хӑрушсӑрлӑхӗ валли усӑ курасшӑн тата ытти енӗпе те. Вот ҫавӑн пек ӗҫлесе пыратпӑр. Малашне пирӗн плансем ҫак 350 метрлӑ участока шепӗн усӑ курса хытӑ ҫул сарасси. Хулӑн укҫа ыйтакан проектсене чӑна ҫавӑрма вӑй ҫитмессине ӑнлансан Кивӗ Чукал ял-йышӗ пуҫарулӑх укҫипе усӑ курма тӗв тунӑ. Ҫулсеренех ҫула татса каякан пӗвене ҫӑварлӑхлама 100 000 тенкӗ тухса кайнӑ. Администраци тата халӑх вуншар пин тӳпе хывнӑ. Ыттине вара патшалӑх саплаштарнӑ. Халӗ Кивӗ Чукалти туслӑ халӑх партизансен тата совет урамӗсене ҫыхӑнтаракан ҫула тирпейлесшӗн. Ҫак уйӑхра тапраннӑ республика программин иккӗмӗш тапхӑрне кӗрсе юлнӑ вӗсем. Нимелле тикӗслесе хӑйӑр сапнӑ ҫул-йӗре вак чулпа витме укҫа уйӑрса парасса кӗтеҫҫӗ. Ӗмӗтре, кивелсе кайнӑ ача-пӑча лапам вырӑнне пӗр лайӑххи туса лартасси. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ 217 салтак ячӗпе лартнӑ хурӑн катине эрешлӗ картапа кӑшӑллама Чукалсем тахҫанах ӗмӗтленнӗ, хевте ҫитереймен. 45 ҫул талккӑшӗнче ҫӗрсе арканнӑ йывӑҫ картаран хӑтӑлма пуҫарулӑх укҫи пулӑшнӑ каллех. 309 пинрен 61 пин евӗр халӑхсенчен пуҫтарнӑ. И ҫакӑнта паллӑ туса хӑварас килет ман виҫӗ ҫынна основной вӑлсем вӑйлӑ пулӑшрӗҫ. Иккӗшӗ вӑлсем Ильичев Алексей Николаевич и Угарин Сергей Николаевич. Вӗсем 25 пин иккӗш кӑна хутӗҫ вӗсем. Хӑйсем Чӗмпӗрте пурӑнаҫ. Ну, пирӗн ял йышсем вӗсем. Каран Симурзин Сергей Николаевич пире 5 пин пачӗ сразу. И вот 31 пинне пӗр халӑхсене пуҫтартӑмӑр ӗнтӗ. Кам унта 100 тенкӗ пачӗ, кам 200 тенкӗ ҫам пек. Ҫул-йӗр сарма, кӗпер хывма, ача-пӑча лапамӗ вырнаҫтарма тата ытти ял ҫыннишӗн пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва татса памалли майсем пур. Вӗсемпе шӑмӑршӑсен тӗслӗхӗпе тӗрӗс усӑ курма кӑна пӗлмелле. Хӗрлӗ Чутайри строительсен пӗрлӗхӗ вара укҫа ҫук тесе тума пуҫланӑ темиҫе объекта ниепле те хӑтласа ҫитереймест. Ҫавна кура пӗр ялта ҫулсӑр нушаланаҫҫӗ, тепринче клуб ҫуккипе тарӑхаҫҫӗ. Саланчӑкри ятарлӑ шкулта каяшлӑ шывсене тасатакан тытӑма ӗҫлеттерсе яраймаҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтусене Татьяна Раевская тӗпчерӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Саланчӑкри ятарлӑ шкулта паян 70 ытла ача вӗренет. Вӗсене аталанма та, пурӑнма та мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пур. Пурте йӗркеллӗ темелле, анчах та тасату сооруженийӗ ҫукки чылай ҫул пӑшӑрхантарать. Тӗрӗссипе каласан, вӑл пур-ха, ӑна пӗлтӗрех хута ямалла пулнӑ. Анчах та подрядчик хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫлайманран ӗҫ-пуҫ чарӑнса ларнӑ. Хальлӗхе вара ятарлӑ коррекци шкулӗнчи каяшсем ҫак вырӑна юхса тухаҫҫӗ. 2007 ҫулта хӑпартнӑран вӑл самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Вӑл ҫеҫ те мар, коррекци шкулне ҫак вырӑна пӑхса тӑма та самай хакла кайса ларать. Пӗр машина вараланчӑк шыва илсе тухнишӗн шкул 6 000 тенке яхӑн тӳлет. Уйӑхне иккӗ-виҫҫӗ хутламалла. Ҫулталӑкне ҫӗршер пин тенкӗ тухса каять. Ҫӗнӗ тасату сооруженине хута ярсан лару-тӑру улшӑнмалла. Халӗ вара подряд организацийӗпе килӗшӗве пӑрахӑҫласшӑн. Ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫлайманшӑн ҫийӗнчен тата 900 пин патнелле штраф тӳлеттересшӗн. Ачкасси ялӗнче Васюков урамӗнчи ҫула юсама та Хӗрлӗ Чутайри строительсен пӗрлешӗвне шанса панӑ. Юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче планпа килӗшӳллӗн хӗрлӗ хӑйӑва касмалла. Ҫул ҫеҫ мар, юнашар тротуар та пулмалла. Ялта пурӑнакансен шухӑшӗ вара иккӗллӗ. Мӗн тротуарӗ кирлӗ кунта? Симӗс курӑкпа ҫӳретпӗр. Тротуар кирлӗ те мар. А кӗркунне, ҫуркунне? Ҫуркунне те кирлӗ. Магазинсене кайма маги туса параҫҫӗ. Ой, пахка япрӑнта. Пӗр уйӑхра тем тесен те подряд организацине асфальт ҫула туса пӗтерме самай йывӑр пулать. Подрядчик ертӳҫи Павел Кондейкин пӗтӗмпех укҫа ҫукки ҫине йӑвантарать. Ҫул уҫӑласса Тумликасси ялӗнче пурӑнакансем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Подряд организацийӗ каллех Хӗрлӗ Чутайри КСО. План тӑрӑх чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче мӗнпур ӗҫсене вӗҫлемелле. Хӗлле кӗрсе тухма ҫукчӗ. Юрӗ шӑлса лартать, тултарса лартать. Машинсене веҫ лавкка тӗлне лартаттӑмӑрччӗ. Хамӑр тухса выртса ҫӳреместпӗр. Ҫакӑн пек ҫул тума каларӗҫ тӑватпӑр тесе. Мӗн тери хӗпӗртерӗмӗр, мӗн тери савӑнтӑмӑр. Чӑнах та, пулассине туйӑнмасть, но пулатех пуль тесе шутлатпӑр. Ыйтуллӑ объектсем вара Хӗрлӗ Чутай районӗнче татах та пур. Вӗсенчен пӗри Ишеккассинчи культура ҫурчӗ. 86-мӗш ҫулта хӑпартнӑскер самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Юнашар пӳлӗмре вулавӑш вырнаҫнӑ. Кӗнекесене ҫакӑн пек тултарса купаласа хунӑ эпир веҫех. Вулакансене вара питӗ кансӗр халь обслуживать тума та. Ял халӑхӗ шансах тӑрать ӗнтӗ. Часрахрах пӗтерччӗр та клуб уҫӑлтӑр тата халь ваттисен кунӗ ҫитмелле-ҫке. Ҫав ваттисен кунӗ ҫитиччен пӗтерессе шанатпӑр, кӗтетпӗр. Ваттисене таса ӑшӑ клуба пухасчӗ кӑҫал. Ытти ҫӗрте ӗҫлекенсем куҫ тӗлне лекмерӗҫ пулсан Шулю ялӗнче эпир ҫитнӗ ҫӗре ӗҫ вӗресе тӑратчӗ. Ҫӗнӗ клубӑн никӗсӗ хатӗр, халӗ кирпӗч стенасем купалама тытӑнаҫҫӗ. 500 ҫынлӑ ялта халиччен клуб пулман мар. Ҫулла 2013 ҫулта клуб ҫунса кайрӗ. Ҫак клуба икӗ ялтан халӑх ҫӳрет, Шулю ялӗнчен тата Пӗрремӗш Липовкӑран. Халӗ ӗнтӗ эпир ҫак 2017 ҫул вӗҫлениччен ҫак ял клубне хута ярасса кӗтетпӗр. Пӗтӗмпе вара кӑҫал республикипе 56 клуба юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Хӑйӗн ӗҫне пурнӑҫлайманнисене вара явапсӑр подрядчиксен реестрне кӗртеҫҫӗ. Апла пулсан малашне вӗсен патшалӑх саккасӗсем пирки манмалла пулать. Шупашкарӑмӑр ҫӗкленет, сарӑлать. Ҫав вӑхӑтрах йывӑҫ ӳсекен лаптӑксем те сахалланса пыраҫҫӗ. Хулари вӑрмансемпе парксене упраса хӑварма Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ ятарлӑ сыхлав лаптӑкӗсем, симӗс щитсем тума сӗнет. Вӑл мӗне пӗлтернине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӑнлантарса парать. Хулари кашни симӗс лаптӑка тӗрлӗ тӗллевпе усӑ кураҫҫӗ. Калӑпӑр, Шупашкарти Гузовский паркӗпе Берендей вӑрманне илер. Пӗрремӗшӗнче канса уҫӑлса ҫӳреме ҫеҫ юрать пулсан, иккӗмӗшӗнче йывӑҫсене касса ҫуртсем ҫӗклеме те ирӗк пур. Эппин, ҫакнашкал вырӑнсенче часах вӑрман пӗтес хӑрушлӑх сиксе тухма пултарать. Ҫавна май халӑх фрончӗн хастарӗсем вӑрмансемпе парксенче симӗс щитсем тӑвасшӑн. Кун пек майпа халӑха пысӑк стройкӑсенчен сыхласа хӑварасшӑн. Зеленый щита кӗнӗ территорисенче строить тума юрамасть, вӗсене переводить тума юрамасть урӑхла значенисене. Вӗренӳ учрежденисем тума юрать, образовани учрежденисем те пур, сывлӑха сыхлас учрежденисем тума юрать, парксем тума юрать, кану вырӑнӗсем тума юрать. Паянхи кунтан пирӗн горячая линия ӗҫлет халӑх фрончӗн сайчӗ ҫинче. Унта кашни ҫын звонить туса пӗлтерме пултарать, хӑш территорисене ҫак зеленый щита кӗртмеллине. Пӗтӗмӗшле илсен Берендей вӑрманӗ 800 пин ытла тӑваткал метр лаптӑк йышӑнать. Хӗлӗн-ҫӑвӗн спортпа туслӑ ҫынсем, спортсменсем васкаҫҫӗ ҫакӑнта. Анчах тепӗр 15-20 ҫултан кунта пысӑк микрорайон ӳссе ларма пултарать. Лакрей вӑрманӗнче те ҫак хӑрушлӑх пур. Вӑрмана симӗс лаптӑксен йышне кӗртсе килӗшӳ тусан вара ӑна кун пек синкерлӗ шӑпаран саккун сыхлать. Ку вӑрмана под застройки куҫарнӑ тӑк питӗ япӑх япала вӑл. Сывлӑха ӳстерме пӗтӗм халӑх ҫак вӑрманта пуҫтарӑнать. Нумай пулмасть вӑрмана пӗртик, мӗнле калас, сухостойсенчен тасаткаларӗҫ. Анчах та пире даже чупмалли ҫак тропинкӑсене еще лайӑхрах тасатсан питӗ аван пулмалла. Симӗс лаптӑксен шутне хула ҫывӑхӗнчи вӑрмансемпе уй-хирсем, кӳлӗсем те кӗме пултараҫҫӗ. Унта вара йывӑҫсене касма та, экологие сиен кӳме пултаракан объектсем те тума юрамасть. Хӳтӗлекен симӗс лаптӑксен калӑпӑшне тата унта хӑш вырӑнсене кӗртессине ҫитес вӑхӑтра общество палати йӗркелекен халӑх итлевӗнче сӳтсе явӗҫ. Ҫулсем шӑтӑк-путӑк пулни халӑха турттаракан транспорт ӗҫӗ тивӗҫтерменни. Шупашкарта пурӑнакансене ытларах ҫак ыйтусем канӑҫ паманнине тӳрӗ лини ҫирӗплетрӗ. Ӑна хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ирттерчӗ. Тӗлпулӑва хутшӑннӑ Елизавета Зайцева корреспондент тӳрӗ лини яланхиллех питӗ хӗрӳ пулнине ҫирӗплетет. Шӑнкӑравсем пӗрин хыҫҫӑн тепри килчӗҫ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ халӑхран килекен ӳпкевсене вырӑнтах татса пама тӑрӑшрӗ. Хӑш-пӗр ыйтӑва вара тӳрремӗнех хуравлаймарӗ, тӗрӗслевсем ирттермелле терӗ. Акӑ сад микрорайонта пурӑнакансене шкул ҫӗклесси, 65-мӗш маршрутпа ҫӳрекен автобуса сыхласа хӑварасси пӑшӑрхантарать. 12-мӗш автобус йӗркепе килӗшӳллӗн ҫӳременни те, магазинсем ҫукки те питӗ чӑрмавлӑ. Пирӗн районта магазин кирлӗ. Ача амӑшӗсем Богдан Хмельницкинчи магазина хӑпараҫҫӗ. Виҫӗ чарӑну тӑвалла хӑпармалла питӗ йывӑр. Застройщикпа эпир калаҫнӑ. Вӑл ҫулталӑк вӗҫӗ тӗлне супермаркет уҫма шантарать. Пӗлетпӗр, йывӑрлӑх пур. Шупашкарти 17-мӗш шкулти чӳречесене улӑштарма укҫа-тенкӗ ҫитмест-мӗн. Ҫавӑнпа та ӑна ашшӗ-амӑшӗнчен пуҫтараҫҫӗ. Кӑмӑлсӑр виҫӗ ача амӑшӗ ҫемье тупӑшӗ пӗчӗк пулнӑран юсавшӑн укҫа кӑларса хурайманнине пӗлтерчӗ. Ку ыйтӑва шута илме шантарчӗ хула пуҫлӑхӗ. Ӑна мӗнле татса парассине тӗрӗслесех тӑрӗ. Павлов Мичман урамӗнчи улттӑмӗш ҫуртра пурӑнакан кинемине вара ҫул-йӗр ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарать. Хулана хӑтлӑх кӗртмелли программӑпа килӗшӳллӗн ҫурт картишӗнче ача-пӑча лапамне тунӑ-ха. Анчах та кунта асфальт ҫулсӑр нушаланаҫҫӗ. Подрядчик строительство ӗҫӗсене пуҫӑннӑ, шӑтӑксем чавнӑ, анчах та ӗҫе вӗҫлемен. Ватӑ ҫынсене ҫӳреме вара пушшех йывӑр. Кинеми каланӑ тӑрӑх, урамра тирпейсӗрлӗх хуҫаланнӑран сакӑр ҫын шӑтӑка кӗрсе ӳкнӗ. Ҫакӑн пек тӳрӗ линисем вӑхӑтӗнче пур ыйтӑва та ҫийӗнчех татса пама май ҫук паллах. Анчах вӑл хулари лару-тӑрӑва тепӗр хут хак пама тата ҫынсене специалистсемпе тӳрремӗнех ҫыхӑнма пулӑшать. Эрнери паллӑ кунсенчен пӗри авиаци генерал-майорӗ, икӗ хут Совет Союзӗн геройӗ Андриян Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑранпа 88 ҫул ҫитни. Мухтавлӑ ентешӗмӗре сума суса авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ пулса иртрӗ. Шуршӑлти асӑнупа чыслава Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Андриян Николаев тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт. 1962 ҫулта уҫлӑха хӑпарса вӑл пӗтӗм чӑваш халӑхӗн ятне ҫӳле ҫӗкленӗ. Тепӗр сакӑр ҫултан иккӗмӗш хут космоса парӑнтарнӑ. Унта 18 талӑк пулнӑ. Ку ҫав вӑхӑтра пысӑк ҫитӗнӳ шутланнӑ. Андриян Николаев чӑваш халӑхӗшӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр вырӑнӗнче. Тӗнче уҫлӑхне икӗ хут кайса килнипе ҫеҫ мар, мӗн ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайиччен Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ тӑван ҫӗрӗпе яланах тачӑ ҫыхӑнура пулнӑ. Ҫак кун инҫетри хаклӑ хӑнасем, ял халӑхӗ тата шкул ачисем Андриян Григорьевич ятне манманнине кӑтартрӗҫ. Вӑл питӗ ӗҫчен пулнӑ, питӗ таса чунпа темӗнле ӗҫе тытсассӑн та вӗҫне ҫитернӗ. Ҫавна май космоса вӗҫсе кайсассӑн 1962 ҫулта вӑл пирӗн Чӑваш Республикине, чӑваш халӑхне пӗтӗм тӗнче шайӗнче чапа кӑларнӑ. Мӗншӗн тесессӗн эпир пӗчӗк республика, пире ытлашши пӗлсе кайман. Вот вӑл космоса кайнӑ хыҫҫӑн, Андрей Егорович космоса кайса кайнӑ хыҫҫӑн пирӗн чӑваш халӑхне пӗтӗм тӗнче пӗлнӗ. Эпир унӑн ятне яланах асра тытса чӗре кунӗнче асӑнса пурӑнатпӑр. Вӑл яланах чӗрӗ пирӗн чӑваш халӑхӗнче. Шуршӑлта пуҫтарӑннӑ ҫынсем Андриян Николаев ҫуралса ӳснӗ ҫуртра пулса курчӗҫ, унти музейпе паллашрӗҫ. Кайран вара кӗлӗ тумалли ҫуртра кӗрсе космонавт вил тӑприйӗ ҫинче ҫурта ҫутрӗҫ, пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Ҫамрӑк ӑрӑва ун ятне ҫӳллӗ шайра тытма хушрӗҫ. Эпир те Андриян Григорьевич пекех пӗр чӗлхепе калаҫатпӑр, чӑваш чӗлхипе. Ҫавӑнпа та эпӗ мухтанатӑп хам чӑваш пулнипе, шутлатӑп эсир те ҫавӑн пекех пуль тесе. Ҫавӑнпа та иртнӗ тапхӑрта тӗттӗм кӗтессенче, ялсенче ҫуралнӑ ҫамрӑксем Андриян Григорьевич ҫакӑн пек паттӑр ҫитӗнӳ тунӑ хыҫҫӑн хӑйсене те урӑхла туйма пуҫланӑ. Уҫлӑха парӑнтарса таврӑннӑ хыҫҫӑн виҫҫӗмӗш космонавт пулӑ тытма кӑмӑлланӑ. Паян Андриян Николаев рецепчӗпе пӗҫернӗ пулӑ шӳрпие кашниех тутанса пӑхма пултарчӗ. Андриян Шуршӑла килсен Ҫавал ҫинче, Атӑл ҫинче пулӑ тытма юратнӑ. Ҫавӑнтах уха пӗҫерсе ҫинӗ вӗсем. Эпир ҫав йӑлапа Андриян уххи тесе хатӗрлерӗмӗр. Андриян Николаевӑн мухтавлӑ ӗҫӗ-хӗлӗ нихӑҫан та манӑҫмӗ. Ӑна малалла тӑсакансем ӳссех пырӗҫ. Вӗсем Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр. Сызрань хулинчи. Сывлӑш ҫарӗн академине вӗренме кӗнӗ курсантсем Раҫҫей тӑнӑҫлӑхне сыхлама тупа турӗҫ. Икҫӗраллӑ ытла вӗренекен ретӗнче чӑваш каччисем те пур. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Самар тӑрӑхне ҫитсех паллашрӗ. Ҫулсерен ҫар вертолетчикӗн професси сумӗ ӳссе пырать. Ҫамрӑксем хапӑл тусах пӗлӗте парӑнтарма вӗренеҫҫӗ. Анчах кунта кашниех лекме пултараймасть. Пурин те ҫирӗп суйлав тухмалла. Шкул саккинченех тӗрлӗ енлӗ хатӗрленес пулать. Етӗрне районӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Сезяйкин кун пирки питӗ лайӑх пӗлет. Чупма тухса кашни кун физкультура урокӗсенче ӗҫлесе хӗрринче юлман, соревнованисене ҫӳресе пӗрремӗш пирӗн ҫакӑнта сывлӑх тӗрӗслесе. Сывлӑх тӗрӗсленӗ чухне ачасем нумайӑн тухса кайрӗҫ. Кайран физподготовка пирне тӗрӗслесе, унта ман йӗркелех пулса, юлашкинче вара пирӗн профотбор пулса. Академире ҫар авиацинче ӗҫлеме пултаракан специалистсем хатӗрлеме пӗтӗмпех пур. Вӗренмелли пӳлӗмсенче вӗр-ҫӗнӗ тренажерсем вырнаҫтарнӑ. Малтанах курсантсем ахаль вертолетсемпе вӗҫме вӗренеҫҫӗ, кайран ҫар техники ҫине куҫаҫҫӗ. Николай Игоревшӑн присяга кунӗ яланлӑхах асра юлӗ. Ывӑлӗн Максимӑн ӗмӗчӗ тинех пурнӑҫланнӑ. Ма деп именно унпа ма деп самолетпа каймастӑн деп. Ман мӗнле вертолетпа те мӗнле кайӑкламалла кайӑксем вӗҫӗнче те курать ӗнтӗ, ну, лайӑх курнать тесе калать ӗнтӗ. Шкулта вӗренчӗ, мӗн пӗчӗкренех хатӗрлемелле ӗнтӗ вӑл чӑнах та это если ҫавӑн пекех вӗренес килес тек ӗнтӗ хӑвӑн желани пултӑр сам главный. Эп питӗ хавас чӑнах та, что пирӗн чӑвашра тоже кадетские школӑсем это уҫӑлаҫҫӗ. Чӑваш Ен Сызраньти сывлӑш ҫарӗн академийӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. 2008 ҫултанпа чӑваш каччисем кунта курсантсен пурнӑҫӗпе паллашма килсе ҫӳреҫҫӗ. Шупашкарта Александр Кочетов ячӗпе ҫӗкленекен кадет шкулне те кунти академи хӑй хӳттине илӗ. Инструкторсемпе вӗрентекенсем Чӑваш Енре вӗҫев хатӗрлевне йӗркелеме пулӑшӗҫ. Ҫар ҫыннисем ҫав ҫав военно-космический комплексра хӗсметре тӑрса ҫӗршыва хӳтӗлеме ҫавӑн пек тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа та кадетран, кадетранах хатӗрлеме пирӗн Шупашкарта ҫав майсем пулаҫҫӗ пирӗн чӑваш ачисене. Шкулта та, ашшӗ-амӑшсемпе тепре калап, пирӗн ҫамрӑксен енне пӑхмалла, мӗншӗн тесен килте компьютерпа лариччен вӗсем стадионра чупмалла. Халь пирӗн республикӑра ведь веҫ хатӗр, майсем пур. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнине пӑхмасӑр Шӑмӑршӑ районӗнчи Пӑчӑрлӑ Пашьелти вӑтам пӗлӳ паракан шкулта тӗп юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Хальлӗхе ачасен кӳршӗ ялсене ҫӳреме тивет. Чӑн та строительсем ҫитес уйӑхӗн варринче ӗҫсене вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Вырӑнти лару-тӑрупа эпир те паллашрӑмӑр. Пӗрремӗш шӑнкӑрав уявӗнчен юлнӑ чечек ҫыххисем тунсӑхлӑн пуҫӗсе пӗкнӗ. Хуҫисене кӗтеҫҫӗ пулмалла. Вӗрентекенсемпе вӗренекенсем вара тӑван шкул алӑкӗсем уҫӑласса тӗмсӗлеҫҫӗ. Ҫакна туйсах-тӑр, васкаса ӗҫлеҫҫӗ строительсем. Уйӑхран та катӑк вӑхӑтра нумай туса ӗлкернӗ вӗсем. Малтанхипе танлаштарсассӑн, ҫапах пирӗн шкул халь хитреленсе те илемленсе пырать. Нумай питӗ пысӑк улшӑнусем пулнӑ. Малтан эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне кунта урайсем хӑмаран пулнӑ, халь вӗсем плиткӑсемпе сарса тухнӑ вӑл урайсене. Чӳречесем пирӗн пулнӑ ҫавӑн пекех йывӑҫран. Халь вӗсем пластик чӳречесем хӑвӑрах куратӑр. Кабинетсем те ҫутӑрах, ӑшӑрах та, илемлӗрех те. Пӗр-пӗринпе сыпӑнтарнӑ икӗ ҫуртран тӑракан шкула 1980-мӗш ҫултах никӗсленӗ. Юхӑнса пыраканскере юсамасӑр тӑма ҫуккине ӑнкарса илнӗ. Пин ҫын пурӑнакан ялта шкулсӑр тӑрса юласси алсӑр юлассипе танах. Икӗ тапхӑрпа ремонт тӑватпӑр. Пӗрремӗш тапхӑр вӑл пирӗн 17 миллиона ларчӗ. Ҫав шутран вӑл 15 миллион республика бюджетӗнчен тата 2 миллион район бюджетӗнчен. Кӑҫалхи ҫул пӗтӗм ӗҫӗсем ҫаксем 22 миллиона лараҫҫӗ. Вӗсенчен 20 миллионӗ вӑл республика бюджетӗнчен, 2 миллионӗ хамӑр район бюджетӗнчен. Чӑнах та ремонт тусан шкул питӗ ҫӗнелсе каять, хитреленсех пырать. Ӑшӑ кантӑксем лартнипе шкулсенче ҫутӑ кӑна мар, ӑшӑ та пулса пырать. Кунта пӗлӳ пухакан 184 ачан хальлӗхе кӳршӗри Асанкасси тата Кивӗ Чукал шкулӗсене ҫӳреме тивет. Пирӗн шкула юсаҫҫӗ те, эпӗ питӗ савӑнатӑп уншӑн, мӗншӗн тесен пирӗн шкул кивӗ шкулччӗ, халь веҫ ҫӗнетеҫ. Вӑл мана питӗ килӗшет, эпӗ хамӑн шкула тунсӑхлатӑп, хӑвӑртрах унта каяс килет. Журналист пулма ӗмӗтленекен Ольгӑпа тантӑшӗсене хальлӗхе автобуссемпе турттараҫҫӗ. Тӑван шкулпа уйрӑлни вӑхӑтлӑх теҫҫӗ вӗсем. Ун хыҫҫӑн савӑнӑҫлӑ тӗлпулу пулатех. Шупашкарти Ходяшевсен ячӗллӗ музыка шкулӗнче вара ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пысӑк парнепе кӗтсе илчӗҫ. Кӑҫал ӑна юсаса ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ, лаптӑкне икӗ хут пысӑклатнӑ. Вӗренмелли пӳлӗмсене вара йышлатнӑ. Ходяшевсен ячӗллӗ музыка шкулӗн историйӗ 40 ҫул ытла ҫырӑнать. Ҫак вӑхӑтра кунта 15 пултарулӑх ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Ачасем тӑтӑшах тӗрлӗ шайри конкурссене тухса ҫӳреҫҫӗ. Анчах вӗсене ку таранччен вӗренме тӑвӑртарах пулнӑ. Музыка ӑсталӑхне туптас кӑмӑллисен йышӗ вара ҫулсерен ӳссех пынӑ. Кӑҫал 524 метр лаптӑк ҫумне тепӗр 730 хушма май килнӗ. Ҫурт тӑррине юсанӑ, пӳлӗмсемпе вӗсен хушшинчи вырӑнсене тӗпрен ҫӗнетнӗ, илемлӗ концерт залӗ тунӑ. Шкулӑн сӑн-сӑпачӗ ҫеҫ мар, вӗренӳри чи кирлӗ хатӗрсем, музыка инструменчӗсем те ҫӗнелнӗ. Акӑ Германирен кӳрсе килнӗ рояль те халӗ ачасене хӑйӗн кӗввипе савӑнтарӗ. Шкулта 340 ача тӳлевсӗр пӗлӳ пухать. Тепӗр 110-шӗ укҫалла. Хӑшӗ-пӗри тӳрех ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле ҫӳрет. Даниил Иванов иккӗмӗш класа ҫеҫ куҫнӑ, гитарине хӑюллӑн тытать. Пултаруллӑ артист пулма ӗмӗтленет вӑл. Вӗренӳ программине те кӑҫал улшӑнусем кӗртнӗ. Ку ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен пирӗн ҫӗнӗ класс, ҫӗнӗ инструментсем, ҫӗнӗ инструментсене вӗрентме пуҫларӗҫ. Вӗрмелли инструментсенчен труба илнӗ, икӗ труба пирӗн кӑҫал пуҫласа ҫак инструмент. Ҫӗнӗ классем пулни лайӑх ӗнтӗ, пирӗн лайӑх условисем лайӑхланчӗҫ. Шкулта юсав ӗҫӗсен пӗр тапхӑрӗ ҫеҫ вӗҫленет. Тепӗр ҫул вӗрентекенсем ҫуртӑн тулаш енне те ҫӗнетме ӗмӗтленеҫҫӗ. Хӑйсем суйласа илнӗ аслӑ шкулпа вӗсем питех те кӑмӑллӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн кашни студенчӗ ҫак пӗлӳ ҫуртне килсе тӗрӗс утӑм тунине ҫирӗплетме пултарать. Ку е вӑл аслӑ шкула суйланӑ чухне ҫамрӑксем ӑна тӗрлӗ енчен пахалаҫҫӗ. Пурте тенӗ пекех лайӑх вӗрентекенсемпе пысӑк стипенди, хӑтлӑ общежити кӗтет. Ҫакнашкал майсем Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче йӑлтах пур. Тӑрӑшса вӗренекенсене уйӑхсерен 9000 тенкӗ таран пулӑшу параҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ общежитири пӳлӗмсене 15 миллион тенкӗлӗх юсанӑ, шӑл сиплемелли пӳлӗм уҫнӑ. Пӗрремӗш курсра 1200 ҫамрӑк, вӗсенчен ҫурри ытла професси вӑрттӑнлӑхне тӳлевсӗрех туптать. Пирӗн университетра паянхи кун 6000 ытла студент вӗренет. Эпир шанатпӑр ҫак хатӗрлесе кӑларакан специалистсем, учительсем, воспитательсем шкула пырса хӑйсене пултарулӑхне кӑтартса ачасене аталанма майсем туса парасса. Ҫавӑнпа та пирӗн республика пуласлӑхӗ учительсенчен педуниверситетран нумай килет. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренекенсем общество пурнӑҫӗнче те хастар, пултарулӑх енӗпе те юлмаҫҫӗ. Асӑм шырав ушкӑнӗ ҫулсеренех Ленинград облаҫне экспедицие тухса ҫӳрет. Ҫамрӑксем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче салтаксем усӑ курнӑ япаласене шыраса тупаҫҫӗ. Унта кайрӑм, мӗншӗн тесен ман хамӑн асатте те вӑрҫӑра пулнӑ. Эп ҫак ӗҫпе вӑрҫӑра пулнӑ салтаксен умӗнче пуҫ таятӑп. Мӗншӗн тесен вӗсем пулман пулсан эпир халь пурӑнмастӑмӑрччӗ те. Истори занятийӗсенче мана теоретический пӗлӳсем параҫҫӗ, а кунта ӗҫленипе мана практика енчен те эп ҫӗнӗ пӗлӳсем илетӗп. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗпе тин ҫеҫ студент ятне тивӗҫнӗ хӗрсемпе каччӑсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Чӑваш Енре ҫӗнӗ шкулсем ҫӗкленине, вӗрентекенсем валли ӗҫ вырӑнӗсем уҫӑлса пынине палӑртрӗ вӑл. Ҫамрӑксен те вӗрентекенсен ретне тӑма шикленмелле мар, терӗ республика ертӳҫи. Ман шутпа кунта хӑрамалли нимӗн те ҫук, мӗншӗн тесессӗн учитель ӗҫӗ вӑл ҫав тери сумлӑ ӗҫ. Учителӗн артист та пулма пӗлмелле, унтан психолог та, тӗрлӗрен учитель вӑл тӗрлӗ-тӗрлӗ профессисемпе ҫыхӑннӑ ҫавӑн пек пархатарлӑ ӗҫ тесе шутлатӑп. Куҫӑмсӑр майпа вӗренес е хушма пӗлӳ илес текенсене кунта юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗчченех йышӑнаҫҫӗ. Аслӑ шкул алӑкӗсем пуриншӗн те уҫӑ. Бородино таврашӗнчи ҫапӑҫу пулнӑранпа 205 ҫул ҫитрӗ. Вӑл 1812 ҫулхи Тӑван ҫӗршывӑн вӑрҫин чи ҫивӗч тапхӑрӗ шутланать. Чӑвашсем пурӑннӑ тӑрӑхсенчен ҫак вӑрҫа 5000 яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче генералсем те, хресченсем те пулнӑ. 1812. 1942 ҫулхи вӑрҫа историксем тӗрлӗ нациллӗ халӑха пӗр чӑмӑра пуҫтарса тӑшмана хирӗҫ ҫапӑҫма хавхалантарнӑ пулӑм теҫҫӗ. Франци императорӗ Наполеон Бонапарт пуҫланӑ хирӗҫтӑру питӗ хаяр та хӑрушӑ пулнӑ. Бородино ял ҫывӑхӗнче иртнӗ ҫапӑҫура кашни сехетре 2000 ытла ҫар салтакӗн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Икӗ енчен вилнӗ ҫынсен шутне татӑклӑ палӑртма та ҫук. Архив ҫӑлкуҫӗсем вӑрҫӑ хирӗнче пирӗн ҫӗршывран 45 пин тата 58 пин француз салтакӗ пуҫ хунине ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑвашсем те Хусан, Чӗмпӗр тата Чулхула ополченийӗсен йышне кӗрсе вӑрҫа васканӑ. Ҫак вӑрҫӑра пӗтӗм Раҫҫей халӑхӗ хутшӑннӑ. Чӑваш ҫӗрӗнчен те, чӑваш ҫӗрӗ паттӑрӗсем те ҫак вӑрҫӑра хутшӑннӑ. Вӗсем хушшинче Семен Сидоров тата Василий Григорьев тӗрлӗ медальсене илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Вӗсем чӑнах та чӑваш ятне яман. Пирӗн ҫӗршывран ҫуралса, пирӗн ҫӗршывра та ҫуралса ӳснӗ тата Петр Андреевич Кикин. Вӑл генерал пулнӑ ҫав вӑрҫӑра, питӗ паттӑр пулнӑ, ӑна пурте хисепленӗ. Ҫавӑнпа та чӑваш ҫӗрӗ ҫак вӑрҫӑра хӑйӗн ятне яман. Бородино ялӗ ҫывӑхӗнче иртнӗ ҫапӑҫу ҫинчен чылай сӑвӑ хайлав шӑрҫаланӑ. Унта пулса курнӑ ҫынсен аса илӗвӗсене ҫырса юлнӑ. Ытларахӑшне вӗсене музейсенче е ятарлӑ куравсенче ҫеҫ тӗл пулатӑн. Бородино ҫапӑҫӑвӗ мӗнле вӗҫленнине историксем халӗ те пӗтӗмлетеймеҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Дина Кустова, Рифат Фаткуллин, Арина Гавилян. Патӑрьел районӗ 90 ҫул тултарчӗ. Уява килекен хӑнасене хапӑл туса пуян та кӑсӑклӑ ҫулҫӳреве чӗнеҫҫӗ патӑрьелсем. Район кун-ҫулӗпе паллӑ ҫыннисемпе паллаштараҫҫӗ. Юхма тӑрӑхне Дина Кустова корреспондентпа Сергей Адушкин оператор ҫитсе килчӗҫ. Район историне, кунта пурӑнакан халӑхсен еткерне, пултарулӑхне, йӑли-йӗркине музейсенче курма пулать. Патӑрьел район администрацийӗ Паттӑрсен ҫулӗпе ятлӑ проект пуҫарнӑ. Ҫулҫӳрев Алманчӑ ял тӑрӑхӗнчи музейрен пуҫланать. Кунта районти пӗрремӗш ҫуртсене, авалхи ал ӗҫӗсене тата ҫӗр ҫинче ӗҫлеме пулӑшакан хатӗрсене курма пулать. Урӑхла каласан, асатте-асаннесен пурнӑҫ тапхӑрӗ ҫакӑнта сӑнланӑ. Пурӗ пӗрле пин ытла экспонат пухса ҫичӗ пӳлӗм хатӗрленӗ. Пирӗн музей 1968 ҫулта йӗркеленнӗ малтан. Вӑл малтан пулнӑ пирӗн школта, ҫавӑнта пӗр класра пулнӑ. Унӑн ячӗ пулнӑ музей трудовой и боевой славы. Вара ӗнтӗ ӑна 1995 ҫулта ҫӗнӗрен ҫак мӗне килсе ҫак зданийӗнче ҫӗнӗ музей уҫас тесе шутларӑмӑр. Ну, ӑна малтанах пирӗн основатель ӗнтӗ вӑл Васильев Василий Иванович. Ӑна вӑл тӑрӑшрӗ ҫак ҫӗнӗ музей уҫас пирки. Турхан ялӗ Алексей Кокель ӳнерҫӗн тӑван кӗтесӗ. Паллӑ ентешӗн музейне 1980-мӗш ҫулта уҫнӑ. Ӳнерҫӗ ҫуралса ӳснӗ ҫурта шкул картишне килсе лартнӑ. Алексей Кокель усӑ курнӑ япаласене пуҫтарма пуҫланӑ. Анчах та сӑрӑ ӑстин ӗҫӗсене Шупашкарти ӳнер музейӗнче ҫеҫ курма пулать. Унӑн кунта инҫе харкашанса килнӗ япаласем пур, тумтирӗсем пур, ӗҫ хатӗрӗсем, краскисем, сӑррисем, этюдниксем пур, мольбертсем кунта пур, унӑн тӑхӑнмалли ӗҫ халачӗсем те пур. Май пулсассӑн те ӗмӗтленетпӗр ҫак музее ҫӗнетес тесе, пысӑклатас тесе, тата ытларах ҫынсем курччӑр тесе ӑна пысӑклатмашкӑн, ҫӗнетмешкӗн укҫи-тенки те кирлӗ пулать ӗнтӗ. Шантарнӑ тӑрӑх укҫа-тенкӗ те 2018 ҫулта уйӑртасса кӗтетпӗр. Ҫитес ҫул музей ҫуртне хӑйӗн малтанхи вырӑнне куҫарса лартасшӑн. 2007 ҫултанпа иртекен Кокель пленэрне вара ӳнер шкулӗнче вӗренекен шӑпӑрлансене те чӗнӗҫ. Ҫӗньялти шкул Геннадий Айхи ячӗпе хисепленет. Кунта халӑх поэтне халалланӑ музей йӗркеленӗ. Унӑн кӗнекисене, кулленхи пурнӑҫӗнче усӑ курнӑ хатӗрсене тата сӑнӳкерчӗкӗсене пуҫтарнӑ. Ҫулленех поэтӑмӑра асӑнса Айхи вулавӗсем пултарулӑх кунӗ иртет. Шкул ачисем Айхи сӑввисемпе пӗрлех хӑйсем шӑрҫаланӑ хайлавсемпе паллаштараҫҫӗ. Кӗнеке ун тусӗ пулнӑ, унпала ӑс-пуҫӗ тулнӑ, пӗчӗк сӑвӑсем хайланӑ, тен, поэт пулмах ҫуралнӑ. Ҫулӗсем васкавлӑн чупнӑ, сисӗнмен ҫур ӗмӗр хухнӑ. Тӗнчене Айхи те тухнӑ, тӳпере ҫӗн ҫӑлтӑр ҫутнӑ. Ҫулҫӳрев Патӑрьелӗнчи Ҫӑкӑр историпе этнографи музейӗнче вӗҫленет. Чӗрӗк ӗмӗр каялла никӗсленнӗ ҫуртра 9000 ытла экспонат упранать. Ултӑ пӳлӗмре вырнаҫнӑ япаласем чӑвашсемпе тутарсен культурипе тата ӗҫре усӑ курнӑ хатӗрсемпе паллаштараҫҫӗ. Музей ертӳҫи Валентина Миллина чи хаклӑ экспонат кӗрпе арманӗ пулнине палӑртрӗ. Мӑн асаттесемпе асаннесем унпа ҫӑнӑх авӑртнӑ, ҫу та юхтарнӑ. Ҫаксем мӗн тума кирлӗ пире? Пирӗн хамӑрӑн ачасене. Ӗлӗк мӗнле пурӑннӑ, мӗнле ӗҫленӗ вӗсем, мӗнле пурнӑҫа тытма пултарнӑ тата мӗнле маттур ҫынсем, пултаруллӑ ҫынсем пуррине курса хӑйсем талпӑнса малалла хӑйсен пултарулӑхне хамӑр хамӑр Раҫҫей ҫӗршывӗнче малалла ҫӳлелле ӳстерме май пултӑр тесе, наверное, ҫавӑн пек тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн питӗ интересленеҫҫӗ ачасем. Музейсем пулсан хамӑр историе, несӗлсен пурнӑҫне, ӑста та хастар ҫынсене манас ҫук. Кунта вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе тата пултарулӑхӗпе паллашнипе пӗрлех хӑвна аваллӑха лекнӗн туятӑн. Ҫывӑх вӑхӑтра республика театрӗсем черетлӗ сезон пуҫлаҫҫӗ. Оперӑпа балет театрӗн артисчӗсем куракансемпе кӗҫнерникун тӗл пулчӗҫ. Театр чаршавӗ авӑн уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче чӑвашсен пӗрремӗш оперипе уҫӑлчӗ. Шӑпах 57 ҫул каялла Шывармань оперӑпа театр историйӗ ҫырӑнма пуҫланӑ. Наци спектаклӗнче пӗрремӗш хут Мордва Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Сергей Кис дирижер пулӗ. Малашне вӑл пирӗн театрта илемлӗх ертӳҫинче тӑрӑшӗ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ те черетлӗ 73-мӗш сезонне уҫма хатӗрленет. Мӗнпе савӑнтарӗҫ-ха кӑҫал театр ӗҫченӗсем куракана? Мӗнпе асра юлӗ ҫӗнӗ сезон? Пукане театрӗнче ҫӗнӗ сезон уҫӑличчен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫавна май пур ҫӗрте те хӗрӳ ӗҫ пырать. Ку пӳлӗмре тӗслӗхрен асамҫӑ тӑрӑшать тесен те йӑнӑш пулмасть. Тӑваттӑмӗш ҫул ӳнерҫӗ-конструкторта ӗҫлекен Евгений Тауркин пуканесем ӑсталаса вӗсене хусканакан тӑвать. Поставить этот домик. Ку пӗчӗк пӳрте тӗслӗхрен эпир театра кӗнӗ ҫӗре лартасшӑн. Кунта алӑк пулать. Ҫапла пӗчӗк куракансем спектакльте юратнӑ герой патне ҫыру ҫырса ӑна кунта ярса хӑварма пултараҫҫӗ. Черетлӗ 73-мӗш сезон кӑсӑклӑ пуласси пӗрре те иккӗлентермест. Вӑл авӑн уйӑхӗн 9-мӗшӗнче «Итлемен Илтепи» премьерӑпа уҫӑлать. Асӑннӑ спектакле республика Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе лартаҫҫӗ. Калаҫҫӗ вӗт-ха, карчӑк нумай пурӑнсассӑн пӗр-пӗччен йӳтесе кайма пултарать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӑл пуканелле вылясшӑн. Акӑ, ҫӑмхаран хӑйне валли пукане туса ярать. Акӑ, сӑмса тутринчен кӗпе туса ярать. Хӑйне кичем ан пултӑр тесе вӑл выляма пуҫлать, ташлаттарать ҫак пуканесене. Ачасемшӗн кӑна мар, ҫитӗннисемшӗн те чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай юмахӗсем тӑрӑх лартнӑ «Итлемен Илтепи» спектакль усӑллӑ пулӗ. Вӑл пурнӑҫ ҫине ҫӗнӗлле пӑхма вӗрентнисӗр пуҫне ырӑ яланах усала ҫӗнтернине ҫирӗплетет. Паллах, тата спектакльсем тухӗҫ пирӗн. Театрта кӑна вылямастпӑр эпир, районсене те тухса ҫӳретпӗр. Культура керменӗсенче ачасене пуҫтарса, вӗсене савӑнтарса хӑваратпӑр. Тата, паллах, шкулсене те тухкаласа ҫӳретпӗр, садиксене, ача садикӗсене. Ачасем питӗ савӑнаҫҫӗ, яланах тавтапуҫ тесе ӑсатса яраҫҫӗ. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.